Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш турында кыскаса. Калабызның икенче мәктәбе территориясында спорт яшәү нормаһы төбәк проекты секторында күп функциялы спорт майдансыгы асылды. Ишембай мәктәптәрендә ашату нисек оештырылган, укучылар тукланудан канәгатьме? Калабызда өлкән буын вәкилдәре өсөн оҙаҡ йәшәү перезагрузка секторында яңы проект старт алды. Урман Бишҡаҙаҡ ауылында йәшәүсе Фәниә Рашитова баҡса уңыштарына ҡыуанып, ҡаҡ эшләү серҙәрен өйрәтә. Калабыҙҙың икенсе мәктәбе территорияһында спорт йәшәү нормаһы төбәк проекты секторында күп функциялы спорт майдансығы асылды. Ошонда уҡ уҡыусылар өсөн йомшаҡ япмалы мини-футбол майдансығы ла урынлаштырылды. Уны ошо мәктәпте тамамлап, хәҙер ҙур компаниялар етәкләгән эшҡыуарҙар Ирек Солтанов һәм Сергей Агуреевтың ярҙамы менән тормошҡа ашырылды. Тантаналы сарала Башҡортостандың йәштәр сәйәсәте һәм спорт министры урынбаҫары Эльза Ҡарамурзина Ишембайҙарҙы был ҡыуаныслы ваҡиға менән ҡотлап, бер төркөм балаларға ГТО-ның алтын билдәләрен тапшырҙы. Награждается Бочкарева Анастасия Михайловна. Пятая ступень. Әйтергә кәрәк, был тренажер майдансығында уҡыусыларҙан тыш яҡын тирәлә йәшәүселәр ҙә шөғөлләнеп, һаулыҡтарын нығыта ала. Данные тренажеры установлены для выполнения норм ГТО. Ну, естественно, вот эти тренажеры, они установлены для того, чтобы, значит, развивать все группы мышц. Вот здесь вот мы видим, значит, и перекладину тоже для подтягивания, тоже для выполнения норм ГТО. Здесь вот упражнения для выполнения поднимания туловища, сгибания, разгибания рук, да, для гибкости, ну то есть для всех выполнения норм ГТО. Рәсәй президентының мөрәжәғәтнамәһенә ярашлы, яңы уҡыу йылында белем усаҡтарында башланғыс класс уҡыусыларын бушлай ашата башланылар. Ашау 3 вариантҡа бүленгән. Өсөһө лә дәүләт экспертизаһын үткән. Ғөмүмән, Ишембай мәктәптәрендә ашатыу нисек ойошторолған? Бөтә санитар талаптар һаҡланамы? Аш-һыу туҡланыу ҡағиҙәләренә ярашлы үткәреләме? Уҡыусылар ҡәнәғәтме? Ошо һорауҙарға аныҡлыҡ индерер өсөн беҙҙең ижади төркөм ҡалабыҙҙың 17-нсе мәктәбенә юлланды. Артабан хәбәрсебеҙ Хана Маҡсутова сюжетында. Ихатаһы шау сәскәгә күмелгән белем усағы беҙҙе күңелле ҡаршыланы. Мәктәпкә килеп ингәндә башланғыс класс уҡыусылары иртәнге аш аша ине. Аш бүлмәһе бик ҙур булмаһа ла иркен, таҙа, бөтә нәмә көлөп тора. Иң тәүҙә балаларҙы йылы аш менән һыйлаусы, ашнаҡсы Фәрзәнә Әминова менән танышабыҙ. Ул быйыл ғына эш башлаған, кәйефе һәйбәт, бар нәмәнән ҡәнәғәт. Иртәнге ашҡа дөгө бутҡаһы булды. 66 бала ашай, меню көндә алмашынып тора. Продукттар менән Кафе Мария тәэмин итә. Мында был мәктәпкә 3 ауылдан йөрөп уҡыйҙар. Алаҡай, Скворчиха, Кинйәкәйҙән. Балалар иртәнге ашты, обедты яратып ашайҙар. Мәктәптә барлығы 731 бала белем ала. Мәғариф учреждениеһында ҡәтғи битлек режимы һаҡлана. Бүлмәләр һәм коридорҙар график буйынса елләтелә. Улар дезинфекциялау саралары менән эшкәртелә. Балалар күп булған урындарҙа, ашханала, коридорҙа, класс бүлмәләрендә рециркуляторҙар ҡуйылған. Мәктәп менән танышҡансы 5-6 класс уҡыусылары өсөн төшкө аш мәллә итте. Тәнәфескә ҡыңғыра шылтырау менән балалар тәртипле генә ашханаға килеп инде. Менюға ярашлы бешерелгән аш балаларҙың күңеленә хуш килгәне күренеп тора. Беҙҙең мәктәп ашханаһы бик матур, яҡты. Фәрзәнә Музафар ҡыҙы бик тәмле аштары менән беҙҙе көн һайын һыйлай. Ашханала төрлө аш-һыу әҙерләнә. Һурпа, ботҡа, салаттар, тауыҡ ите, котлеттар, йәшелсә, емеш-еләк тә бирәләр. Беҙ уҡыусылар бик ҡәнәғәтбеҙ. Минең исемем Дилназ Тухватуллина. Беҙҙе тәмле ашаталар. Бик ҙур рәхмәт. Супом очень вкусный. Также морковный салат и рис. Вкусный обед? Да, очень. Тәнәфес ваҡытында элекке кеүек дежур уҡыусылар менән өҫтәл ябыу юҡ. Балалар өсөн аш-һыу ҡул көсө менән ГОСТ нормалары һәм санпин ҡағиҙәләре буйынса әҙерләнә.
Төшке аштың хақы 55 шум тирәһе. Яһылма кушымталар, тәмләткестәр һәм сусқа ите бөтенләй кулланылмай. Хакланганды Ходай хаклар дигәндәр бит. Белем усактарында пандемия сорында санитар-эпидемиологик нормаларның катгый үтәлүе шартлыклы күренеш. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Ансар халыкты социаль хезмәтләндерү үҙәге сираттагы рәвештә өлкән буын вәкилдәре өсөн оҙаҡ йәшәү перезагрузка секторында яңы проект башлап ебәрҙе. Программаға ярашлы өлкәндәр бушлай бейеү, аквафитнес, гимнастика менән шөғөлләнә ала. Һаулыҡты нығытыу буйынса лекциялар тыңлай ала. Ошо көндәрҙә балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайында клубҡа йөрөүселәрҙең беренсе осрашыуы үтте. Артабан киләһе сюжетта. Был юнәлештә Ансар халыҡты социаль хеҙмәтләндереү үҙәгенең тәжрибәһе ҙур тип әйтергә була. Быға тиклем үҙәк Рәсәй Федерацияһы президенты, Башҡортостан башлығы гранттарына бер нисә тапҡыр эйә булып, проекттарҙы уңышлы тормошҡа ашырҙы. Сара өлкән буын кешеләре араһында сәләмәт йәшәүҙе пропагандалауға йүнәлтелгән. Конечно, наш проект направлен прежде всего на пропаганду здорового образа жизни среди пожилых граждан. Потому что именно жить и доживать – это совершенно разные вещи. Так вот, наш проект нацелен на активную старость, на активное долголетие. Проектта ҡатнашырға 100-дән ашыу кеше теләк белдерҙе. Улар команда, инструкторҙар менән яҡындан танышты. Үҙҙәренә оҡшаған йүнәлештәрҙе һайлап, төрлө төркөмдәргә яҙылды. Килеүселәр араһында бер нисә йыл рәттән ҡатнашҡандар ҙа булды. Бу проект безне ни өсөн ҡыҙыҡтыра? Чөнки бу проект булғанда ҡатын-ҡыҙҙарыбыҙ белән танышабыҙ. Алар белән сөйләшәбеҙ, серләшәбеҙ. Һәм аларның шын барлыҡтағы матур яҡларын ғына үзебеҙҙең күңелгә салабыҙ. Һәм бик күп позитив алабыҙ. Шушы позитив белән без үзебезнең балаларыбызны да тәрбиялибез. Мәктәптәге булган чараларга катнашып, анда да балаларны тәрбияләргә ярдәм итешәбез. Барлык җиргә дә, барлык чараларга да без өлгөргә тырышабыз. Йөрибез хәзер 3нче ел инде клубка йөрибез. Үҙебеҙҙең кайфыбыҙ үҙебеҙ табабыҙ, үҙебеҙ шатланабыҙ. Бөтөн бергә Петербургка бардык, Казанда булдык. Анан һуң Кырымда үткән йыл булдык. Бөтөн ҡайҙа шул ҡайҙар күренекле, шул ҡайҙар әйбәт урындар бар, шунда йөрөйбөҙ. Бөтөн иптәшләрем белән. Шулай итеп йөрөйбөҙ, үҙебеҙҙең күңелебеҙҙе үҙебеҙ асабыҙ. Быйылғы грант аҡсаларына әле махсус ҡорамалдар, инвентарҙар һатып алынған. Ойоштороусылар белдереүенсә, бар санитар-эпидемиологик ҡағиҙәләр үтәләсәк, төркөмдә 15 кеше шөғөлләнәсәк. Аҙаҡтан иһә һығымталар яһалып, әүҙем ҡатнашыусыларға грамоталар һәм бүләктәр тапшырыласаҡ. Милә Мәзитова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрҙәре. Көҙ муллыҡ осоро. Ишембай уңғандары әйтеүенсә, быйыл йәй бигерәк уңышлы килеп, баҡсалар емеш-еләктән, йәшелсәләрҙән һығылып тора. Урман Бишҡаҙаҡ ауылында йәшәүсе Фәниә Рәшитова баҡса уңыштарына ҡыуанып, ҡаҡ эшләү серҙәре менән бүлеште. Субханалла, машалла, күҙ теймәһен. Бултағының көсө етмәй ултыра бит Фәниә апай. Йыймайһың инде. Быйыл Аллаға шөкөр, Хоҙай Тәғәлә бирҙе. Инде төрлөһөн ҡағында ҡуябыҙ, ышайтып йыябыҙ. Беҙ барғанда хужабикә ауылдашы менән баҡсала йөрөй ине. Быйыл Һарыслива бигерәк тә күп уңыш биргән. Фәниә апайҙың ишек алдынан уҡ уның уңған һәм оҫта хужабикә икәне күҙгә ташлана. Күҙҙең яуын алырлыҡ сәскәләренә, төрлө емеш-еләк ағастарына, ҡыуаҡтарына, йәшелсә түтәлдәренә ҡарап һоҡланмау мөмкин түгел. Быйыл уңыш мул булды тип һөйөнә ул. Баҡсасылыҡ менән мин бәләкәстән ярата торайым баҡсаны. Ошо өйҙө һатып алғас, бер ерҙә ҡолай алан ине, бер нәмә лә юҡ ине. Шунан һәр бер емеште үҙемдең ҡулым менән ултырттым менә ошонда. Минең баҡсам булһа ине, баҡсала эшләһәм, төрлө емешләр үҫтерһәм, мин итеп хыяллана торғайным. Бәрәңге лә һатабыҙ, емеш-еләген дә һатабыҙ. Кәрәк булһа, үҙебеҙҙә булмағанда һатып та алабыҙ. Мына шулай донъя көтөргә тырышып ятабыҙ. Емеш-еләкләр, Аллаға шөкөр, мул булды. Яҡшы уңыш үҫтереү эштең яртыһы ғына. Артабан уны дөрөҫ итеп әҙерләргә һәм һаҡлай белергә кәрәк. Фәниә апайҙың көндәлек эше ошо баҡсаһынан йыйып алынған емеш-еләктең бер бөртөгөн дә әрәм-шәрәм итмәй эшкәртеп ҡалыу. Бик оҫта итеп ҡаҡ киптерә белә ул. Өй шарттарында әҙерләнгән ҡаҡ магазиндан һатып алынған татлы ризыҡтарҙан бер ҙә ҡалышмай. Ә киреһенсә, файҙаһы һәм сифаты яғынан күпкә яҡшыраҡ ти.
Как ул бик файдалы. Мына олы юлга сыкканда ла алып сыгырга була, һаугап киткән. Алып юлка нитеп кенә кисеп кенә алып, сөмтеп кенә авылыңа калып урып йөрәһең була, һаугандагандыра. Шунан тәнгә файдалы, эсәк органнарга файдалы. Шунан инде бик асыкканда ла бик файдалы. Моны юлда йөртәләр, элек-электән асыкканда кабып талаган, һаугаганда ла бик шәп. Емеш илек һатып, хужабикә үҙенә һут эшләүсе аппарат алган. Шуның ярдәмендә алма, слива, сия, балан яки виноградты кайнатып, табигый һут әҙерләй. Аҡалдығын йәйеп, ҡаҡ киптерә. Мына шуларҙы бистагатабыҙ, шунан һыуҙа сайҡатабыҙ, әле мына бис сайҡатылған. Мына хәҙер беҙ идеп тормайбыҙ. Соковарка тип атала. Шунан анда һалабыҙ ибитәй, мына шул юылған әҙер сливаны. Мына шунда әле һалдыҡ тегендә күрһәтермен. Шунан ней, ошоно үҙенә-үҙе согы сыға. Мына банкаға стерилизовать итәбеҙ банкаларҙы. Согы ағып тора, каплап тора, ағыдып торабыҙ, и тулды һилә каплайбыҙ нейҙе, крышкаһы менән. Алабыҙ хәҙер ҡуйыһын, был согы сыға бит инде, менән ҡуйыһыға ла. Ҡуйыһын ҡалғас, мына ней, ҡаҡ ҡуябыҙ. Әҙ генә йәбешмәҫ өсөн, мына шулайтып, ипләп кенә майлап алабыҙ да. Мына шулай. Әҙ генә һалып, мына шулайтып кенә һалаһың да. Мына шулай. Шунан хәҙер. Анау минең вот. Сыйғыраҡ булды. Бұл һала. Шулайтып. Мына улайтып. Шулай итәһең. Мына үҙенә-үҙе тәмле ҡаҡ килеп сыға шунан. Йәйелгән ҡаҡты хужабикә ҡояшлы көндәрҙә урамда 2-3 көн дауамында киптерә. Һалҡын ваҡытта иһә йылы мейестә 100-130 градус эҫелектә 1 сәғәт ярым киптерергә мөмкин ти ул. Оҫтабикәнең ҡулы һәр эшкә килешеп тора. Үҙе белгәндәрен ауылдаштарына, әхирәттәренә өйрәтә. Беҙҙең оло ағинәйбеҙ Рәштәфәния апай Зөфәровна, ул төрлө яҡтан алдыңғы рәтендә бара. Үҙе менән беҙҙең оло ағинәйҙәребеҙҙе эйәртә, йәштәребеҙҙе лә эйәртә инде бына. Шул хәтлем егәрле, тырыш, дәртле апайыбыҙ инде бына. Оло булыуына ҡарамай, һәр ергә лә өлгөрә. Егәрленең ҡулы етеү тейҙәр инде бына. Шунан күренеп тора Фәния апайыбыҙ. Уңған, тырыш. Ул мына үҙенең донъяһын ғына алып бармай, мәҙәни сараларҙа ла ҡатнаша. Һәр ваҡыт алъяпҡысын быуып, ең һыҙғанып, бөтмәҫ эш менән ҡайнап йөрөгән Фәния Зөфәр ҡыҙы аҙна һайын баҙарға йәки йәрминкәгә барып, үҙ продукцияһын һатып та ҡайта. Был йәһәттән уңған хужабикә йыл һайын 50 000 һум аҡса эшләй икән. Ошондай сюжетым геройы кеүек йүнсел инәйҙәребеҙ барҙа, ауылдарыбыҙ ҙа ҡотло, тормоштарыбыҙ ҙа йәмле. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоның менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.